Kardom B News 7 Thanbang Nili Bapuram Senar Non Bir Tang Tonpen Arju Konika Chinthong Development Block along Chiklo Ejon Abai Nong Surihini Veda Sakuri Choklem Dun Chot Bidasing Ingti Aphan Kopi Kosona Ningke Solone MSC Hetsing Rong Par Amethangkar Bihijan Angbong Asai Pen Kang Than Pu Alam Ki Keklang Chinthong Block along Ningkaning Koi Sai Choklem Det Pen Aphi Sai Pen Kang Than Pet Ajok Bidasing Ingti Pen Ning Duk Chipi Inpur Me Alang Like ke Damtang Aporsita Me Peri Ke Chok Pen Danglok Anhan Kitun Asai Pen Danglok Office Ahem Kar Kokar Phek Pen Cheklo Ejon Bainong Suri Isi Anved Bonta Office Staff Atum Kang Hon Ka Jinso Pen Nonke Surihini An Abainong Bat Ponlo Alangli Sai Ke Claim Ke Mesen Pen Ajok Officer Pen Chenglok Office Staff Atum Pen Thangnat Kache Pho Ave Bonta Alangli Aphan Komat Aning Ke Ho Pen Lone Complain Pidam Si Sai Ke Claim Ji Aphan Awar Sai Papi Long Le Det Pen Ajok Alangli Aphan Sai Pen Ing Than Pet Lo Lapen Ing Kaning Koi Sai Choklem Dun Det Pen Aphi Pini Alangli Aphan Sai Kang Than Pet Ajok Alangli Pherang Kia Theng No Ning Duk Chepaklang News Text Report B News 7 Lapen Non Bir Tang Ton Pen Arju Ponikha Aprangsi dak nang litun media akorti atum ne dak nilinang kiphapen ke wangpot aprangsi ke akeru nang pilo lalu pini nang litum phanili nang ke hang alama bangke nili ladak Chinthong block office along ki dodun 2003 aning kan pen non pini 2024 aning kanan lo amat si halasu hut nili phan nang ke hang cheng ke Roland Inti Kathar alang li nang pulo nang ke selet li u nang thek long lapen nang li ladak nilitum long han an kitun nilitum field duty dampo nilitum ke wang der klui titi masih nang cerap don tha masih nili claim don bom pi ri ke chok pen ke dang lok chok mi chok no tan nili chok lap nili se than therak de lo nasi la hai hui ke chok pen la an ke cepat duk dun pen sar tun tamisen puang thek nang ke thek long pen nili phan elalen man apua department anat nang bipon lo latum la suapu sabang ke kunani konsil andal putakali kunani state andal putakali dak saratum nang kang hon pensi la sua atangka dak pensi pun nang finance pon pe cham son si claim nun bom lo la pena PNG mereka long ta aprang dudunang mat darmaha kota cemalai li ong mat si fiscal leader lemat ya sot ke amat fiscal leader jonis MGM regalong ta dudunne dat sinili ang bonglom misri kam ta claim la non ta nili ke claim dolang hu la konsil agari ka pisang sang adim la ningwal ke nili sibuilo non le nang ditumlang dam ta thek long ji halasu hu Napoleon kathal ta ladak ali ka bunai kontraktor la Napoleon kathara long nili ta ningwar ka chubui dun jola posonta claim dun la amara phi paradesar bangdak wangro niliphan nang chihumri lo paradesar bang nang li blok long la prang ke do tang dang phu nang do nang jitu paradesar nang hang pen li dak nang chiklem don thulo MGM regalong claim pen sia phi en department klang kan nang si niliphan nang yes pon chiklo yon ador mahala suhut ke long non chengke surisi MGM regapen badet hal pu ke claim cheng ador mahala sudor maha ke long poisa surisi pen apinang bat nang jipu tharu krehini nang pilo tharu krehini pen tharu krethom pen non rong hangsar ke wang hut ana bang ke nili phan surihini ador mahan ke nang pilo chiklo yon pe nasi chiklo yon surihini ador mahalong ladak song claim rapet ladak arong kaprek nili pun dak nili tumrong siang bo kacelangun ke duko ka joini komplain letter MSC phan parap lo MSC bang direct video phan nang parap lo masih video bang sign kuri pen nili phan dodun nong lelu pale ta nong pele rok lo masin nili dodun nong lelu polon te nili kachi jok don man de ya the sabi nili long se do office sabi ke pen office sabi yang se nili jumami polon te mukumane adak ke jok pen ini ing hudet ko pini ing bocok polon te la si sabi do ke pun nili phan akoy nang pidaji ko jani si pidi abang ken sar tum i content sar tum phan pen hala BPM sar tum phan nili office sabi kachi hodai lo 2004 pen pulutang te ningkaning koy abat ke do chat ba ningkaning koy pura-puri lo non pining